I need more powers! I chop the bag of groundnut. Only me. Hey, you come be 15 naira own. Na me be that 15 naira groundnut, and my own dey poison me. You no go fit chop poison. If you chop poison, you go wa. You witch daughter of Ezewai! Can't you get tired of fighting a battle you know that you can never win? Babaya! Those people are more than as you see them.